programa Rumbo di Nos Kompas. E siman aki tambe un programa interesante pa abo sinta na kas i disfrutá. Den siman tras di lomba Kòrsou a risibí Famia Real ku a bin bishitá aki serka nos na Kòrsou. Minister President a risibí nan i awor ke mes ta bai elaborá un tiki kiko tur a sosodé durante e dos dianan ku Famia Real tabata aki na Kòrsou. Dos dia di un agenda basta druk ku diferente temanan al dia ku gobierno, Gabinete Schotte ta bezig ta atendiendo, ta lokual Cas Real por a Eksperenshá diferente puntonan ku en todo kaso e gobièrnu aki tin komo punto di lansa pa mehorashon di e situashon di e pais aki a wòrdu tresé dilanti. Plan Nashonal pa Desaroyá Bario komo un di e prioridatnan mas grandi di e gobièrnu aki i ku nos a elevá riba polítika pa na un dado momento di bèrdat nos por kuminsá atendé ku e achterstand ku tin den nos Barionan di Kòrsou, manera nos sa, 270 bario na Kòrsou, kua 150 di nan pa mas ku 20 aña e indikadornan sosial i ekonómiko ta negativo. Esaki den un tèt-a-tèt ku tabata tin ku La Reina, en todo kaso den Gouden Kamer, nos a laga nan weta e imágennan i dunele e situashon en todo kaso di lokual Ta sosodiendo na Kòrsou pa hopi aña, pero ku en todo kaso awor aki a base di un plan integral nos lo atendé ku e situashonnan aki. Konsulta den barionan a base di kua rapòrtnan ta wòrdu traha i a base di kua e rapòrtnan aki traha huntu ku e pueblo di e barionan nos ta yega na e proyektonan ku lo solushoná e preokupashon, e problemanan ku tin den e barionan aki den e plan pa 2012. Un proseso ku ta kuminsá, ku no tin un fecha pa kaba, pero ku ta sigui kada aña ku diesinku bario mas. I esaki ta e trabou ku en todo kaso den Plan Nashonal mi ta kere ta un di e puntonan ku a destaká mas tantu durante di e kombersashon ku tabata tini ku La Reina, pero tambe huntu ku Prins Alexander i tambe Prinses Maxima. E bishita tambe obviamente drenta den e barionan ku ta bai wòrdu atendé. Kaminda nos a bishitá Barber ku ta un di e barionan riba e lista di e programa pa aña 2012, tambe Seru Fortuna i nos por a weta ta pakiko tambe e Plan Nashonal a kue e barionan aki komo e promé barionan den e promé aña di e Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. Wat hebben we vanavond genoten. Wat een feest. Dank u dat u ons zo heeft verwelkomd. We hebben vandaag eh, overal gemerkt dat we met hartelijkheid en enorm veel vriendschap en vreugde begroet zijn op de verschillende plaatsen door alle mensen hier. En we zijn daardoor erg getroffen en ook erg dankbaar voor. Eh, we hebben vandaag kunnen zien, bijna zeggen opnieuw, hoeveel mensen zich inzetten voor, met enthousiasme en toewijding voor de kinderen, voor de jeugd, voor hun toekomst en voor de toekomst van het land Curaçao. We zijn blij om hier te zijn en we voelen ons met u verbonden. Vanavond hebben we kunnen genieten van verschillende vormen van cultuur, kunnen horen wat de mensen doen, NGO's, wat voor werken verricht wordt. Het is allemaal heel indrukwekkend en we kunnen zeggen wat een, wat een talent is hier. Wat hebben we genoten, wat kunnen we... Ja. We kunnen bijna geen woorden vinden voor zo, zoveel moois. En eh, eigenlijk is het heel moeilijk om het allemaal uit te drukken. Ik doe het uiteraard ook namens mijn zoon en schoondochter. Om u allemaal van harte, van harte te danken. En te zeggen, Masha danki, Midushi Kòrsou. Enkuentro ayanan na Brionplein, mi ta kere imágennan i tur lokual a sosodé ta papia pa su mes. I mi ta kere nos a duna tambe un baluarte di nos komunidat ku den e kaso di de Yubi Kirindongo su lugá adekuá ku e tin ku tin no solamente pa nos pero tambe pa e totalidat di lokual e Reino aki awe ainda ta signifiká. Hopi importante un persona manera Yubi Kirindongo ku atrabes di su arte, atrabes di su konosementu, atrabes di su forma di ta kada dia ta traspasá fronteranan kaminda su arte ta laga tambe Kòrsou su bos resoná. Tambe un encuentro den e plenchi patras di cas di gobernador caminda diferente gruponan por a wordo encontra, gruponan por a wordo topa y papia cune y tambe nos a tin nan e campeonnan di mundo, esnan cu a bira e campeonnan en todo caso na momento cu na Panama. Nan a gana e selekshon di Cuba i ku gran parti di e tim aki su konstelashon ta danki na e forsa di nos yunan di Kòrsounan ku sa di hunga beisbòl di un manera asina asina ekselente ku a duna e kontribushon nesesario pa Hulanda por a gana e medaya di oro. I mi ta kere la Reina, Prins Alexander i tambe señora Prinses Maxima por a topa E personanan aki ku ta teina nan tambe huntu ku nan coach i por a transmití na nan kiko tabata ta e eksperenshanan ku nan tabatin na Panamá. No, un bishita, en todo kaso, awe na aña 2011, un aña despues ku e gobièrnu aki a wòrdu instalá, e situashon ekonómiko, sosial, e situashon tambe di gobernashon a wòrdu papiá huntu ku La Reina i tambe Prins Alexander i Prinses Maxima. I mi ta kere ku en todo kaso mi ta kere e situashon polítiko ta algu similar na lokual tin na tur parti di mundu, kaminda e oponente ta oponé su mes semper, tur dia, apesar ku tin kosnan bon ta sosodiendo. I mi ta kere esaki tabata ta algu komprendibel tambe pasobra ayanan na Hulanda e no ta otro tampoko. Dus all by all. Un bishita kaminda ku a duna en todo kaso e kara e kara di Kòrsou awe despues di un aña selebrando e konstelashon konstitushonal nobo ku nos tini i tambe mi ta kere preokupashonnan ku nos tini komo gobièrnu i e akshonnan ku nos tin ku tuma pa por kita e preokupashonnan aki for di nos dilanti a wòrdu transmití i mi ta kere ta esaki ta e kosnan importante ku en todo kaso apart di E festeho, apart di e kosnan dushi, tabata tin tambe un momento kaminda a interkambiá a base di e plannan serio ku e gobièrnu ki tin komo un gobièrnu responsabel pa bèrdat kuida lokual ta pais Kòrsou. Danki pa a sintonisá nos programa manera tur siman kaminda bo ta haña informashonnan hopi importante di nos gobièrnu di Kòrsou. Te otro siman ku Dioske!